สวัสดีครับ le haꞈ ve awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ le le. Yaꞈ nyi awˬ teˇ pawˆ แม่แตบ oˇ kuiˬ k'awꞈ la mehˍ le, แม่แตบ. แม่แตบ k'oˆ ve chi hk'aw kaꞈ le k'oˆ law k'o hk'e, suˆ peu le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ hk'aˆ na awˬ cawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ nawˉ pon chi teˇ maˬ suˆ peu le, suˆ peu, ตำบล suˆ peu k'oˆ ve le, oˇ teˇ hk'aˇ awˬ na awˬ cawˬ ve. Yaꞈ nyi awˬ cawˬ paˉ awˬ mvuhˇ cha baˬ kuiˬ mui a ve le. Ngaˇ biˆ la ve mehˍ le. Nyi ma a loˍ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ piˇ ve yaꞈ nyi kaꞈ le. Cawˬ paˉ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chehˇ law le, cawˬ paˉ k'o, cawˬ paˉ k'awꞈ htawnˍ maˍ laˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e แม่แตบ k'oˆ ve le, ngaˬ chaw g'uˇ suhˍ hpawˇ biˆ ve le. Biˆ taꞈ k'aw maˬ biˆ kuiˬ a meh, yaꞈ nyi k'aw maˬ. Cawˬ paˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le. Nawˉ na hk'e mehˆ yaˇ, nawˉ na taˆ e kaꞈ biˆ chehˇ mawˬ le, biˆ paˍ k'o. Cawˬ paˉ iˉ kaˆ ciˉ naˇ lawˬ le, ngaˇ yehˇ teˇ chiꞈ la k'oˆ ma te leh a, ngaˬ ve pa kaꞈ hoˆ k'oˆ teˇ hkeh g'a le, 1 กิโล 2 กิโล hk'e cawˬ na suhˍ. A sheh teˇ hkeh tawˆ e ve k'o, chiꞈ tawˆ e ve le. Hk'a caweh g'a meh le, teˇ hkeh teˇ k'o, biˆ taꞈ g'a iˉ kaˆ hk'aw k'oˆ ce te ve, oˇ paˆ biˆ taꞈ lonˉ aꞈ vaˇ laˇ ve le, 10 fuˆ ve aꞈ vaˇ laˇ. Oˇ maˇ naˍ k'aiˉ law k'oˆ ma le, hk'e te leh maˇ g'a. Oˇ ve nyiˇ tuˬ tiˉ ca g'awˆ ca chehˇ leh, oˇ loꞈ e ve le. Taˇ k'awꞈ ca biˆ la mehˍ, gawˬ e le, heˆ teˇ neꞈ kaꞈ maˇ g'a law mehˍ teˇ hk'aˇ le. ครับ วันนี้ก็อยู่แม่แตบนะครับ แม่แตบ ก็บรรยากาศดีนะครับ ที่นี่ จุดที่ผมนั่งเนี่ยไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะฮะ ได้แค่ 3G ก็ได้กระโห้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นปลา อันนี้ตัวเล็กๆ นะฮะ เมื่อกี้ตัวใหญ่นะครับ เบ็ดเกือบตกน้ำนะครับ ไม่ได้ ไปติดตอนะครับ ตรงบริเวณเนี้ยที่มีใบไม้แห้งๆ นะ ติดยังไงไม่รู้นะ อาจจะเป็นหลักขาดไปเลยนะครับ อันนี้ก็อยู่แม่แตบนะครับ ก็จะอยู่ถึงเย็นครับ ลองดูนะครับ ได้ยังไง เดี๋ยวจะรายงานผลนะครับ ได้กระโห้ตัวหนึ่งนะครับ ไซส์ประมาณไซส์ 2 ครับ เดี๋ยวรายงานนะครับ เย็นนี้ Yaꞈ nyi teˇ nyi ve chi ceh tiˉ g'a ve mehˍ le. แม่แตบ ปลากระโห้ k'oˆ chi hk'e la le. Chiˇ chiˇ k'awꞈ tawˆ e peuˬ la le, chiˇ chiˇ g'awˆ keu a ve. Hk'e ma tiˉ mehˍ, awˬ bon jaˇ. K'awꞈ hto maˍ laˇ ve. พอได้ทอดนะครับ ได้แค่นี้นะครับ วันนี้ ตัวเล็กออกหมดแล้วนะครับ